saja yakin ataupun berdiri, ya rezeki orang lah pakai logo halal. Kami boleh tarik logo, kan? Nah, kami boleh tarik. Itu kita rezeki yang diberi kuasa. Okay. Tapi biasanya kita kalau dengan polis lah biasanya, sebab kuasa agama ni dia punya kuasa tu nak punya polis. Polis ni ada pistol, kan? Ada gari, gari ni tak ada. Lain sikit dia punya cara kuasa agama. Jadi kita bersama polis. Kalau di sini keselamatan kita ada polis, kawal keadaan. Polis lah yang memang hebat lah. Saya betul semua polis. Polis besar di antara polis terbaik. Kalau ada orang yang segala terbagus itu dia lah. Tapi saya pengalaman saya bersama polis memang tempat the best. Polis Malaysia ni diiktiraf di seluruh dunia. Bukan semua cek kita, tapi kita punya pengalaman bersama polis. Bab terutamanya bab pelajaran sesat. Orang masuk menghilap. Tidak apa, setakat kita mulai tunggu. Oh, itu ajaran sesat. Polis jalan sana sudah. Maklumat semua lengkap sudah. Sekian nama semua lengkap. Dan kita nak tahu siapa empat sesat. Hebat tu. Okey. Kemudian mahkamah. Misalnya negeri ini juga ada satu institusi manakah pelaksanaan kuasa sampai di akhir itu kan pergi mahkamah. Hakim-hakim lah semua yang ada. Baik. Kuasa ketakdian. Kemudian termasuk hakim. Pegawai yang maksudnya pegawai ini yaitu imam. Tak semua imam boleh. Imam dia apa-apa tangkap. Kalau dia baca hadis man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Siapa saja yang melihat kemungkaran ubah dengan kuasa. Maka dia suka-suka. Tak boleh dia begitu. Kita ikut juga tata cara SOP yang kita. Secara umum sudah tiada dalam syarat. Siapa yang melihat kemungkaran wajib dia merubah. Maknanya menegak. Amar ma'ruf, bawa orang berbaik. Nahi mungkar, dia kena kemungkaran mencegah. Tapi pencegahan itu kita lah. Para ulama, cendekiawan, orang ulama undang-undang akan menyusun SOP bagaimana untuk melaksanakan nahi mungkar. Dakwah. Kita mau berdakwah, amar ma'ruf, suruh orang buat kebaikan. Macam mana SOP buat kebaikan? Kita ada cara pendekatan, uslub, bagaimana kita berdakwah, membawa, mengajak orang kebaikan. Mana boleh ambil ajak orang kebaikan kita cekik dia, paksa dia pergi semua yang ada. Itu SOP yang tak betul, SOP dia tapi tak betul. Tapi kita ada cara yang betul. Kita beritahu dia, ajar dia cara sembahyang. Lalu kita boleh ajarkan di masjid, di mana usaha rumah. Itu SOP. Sama juga nahi mungkar ni sama. Nahi mungkar ni itu. Kita mau menegak, betul. Tapi kena cara yang sebaiknya, yang sepatutnya. Dengan SOP. Itu dia pakai masjid maksudnya yang diberi tauliah dalam section 62 dan 63 Amendment Muis 2004. Mana dia dilatih? Walaupun dia sudah menjadi ketua masjid ataupun imam yang diberi tauliah jadi imam oleh kerajaan negeri, dia pejabat awam di negeri Sabah, maka dilantik lagi oleh Majlis Tertinggi Muis sebagai pegawai yang diberi kuasa. Maka dia boleh melaksanakan undang-undang. Tapi dia ikutlah cara tu. Bukan nampak orang kerana anak-anak muda berpeleseran menunjukkan yang tidak sopan, orang berpelukan, cium macam tu kan, minta maaf. Terus imam tu pergi sana, pergi notan dia sudah itu. Anda kan? Dia ada cara kan? Tidak ada cara. Kita suka. Tapi orang nampak kan, lembab juga ni orang yang lembab dari sini. Dan kita ada satu cara. Tidak sembarang, tidak sembrono. Tapi nanti kita di mahkamah ni. Teknikal cara kamu dan sebagainya. Tak betul pula. Kemudian, ini kebetulan cek sudah. Okay. Ini yang dari yang saya katakan. Walaupun dalam hadis mengatakan untuk mencegah kemungkaran itu satu kewajiban dengan tangan, tak mampu dengan lidah, lisan, tidak mampu dengan hati, tetapi ikut juga ada SOP.
Bagaimana? Nih, bagi maklumat, bagi aduan. Malam kemarin dari Sempurna, dia pergi apa? Dia pergi laman web dia buat aduan. Macam mana semua buat aduan semua. Pengarah pun call saya malam. Enak pagi, penting hari. Pengarah bilang, macam mana ni tuan? Datuk pengarah, macam mana tuan? Ada orang buat aduan ni? KPP kira-kira bilang, admin dalam laman web tu bilang ada. Saya bilang berapa? Telepon saya. Kan Alina mana buka apa? Kita kan kita bilang dah boleh buat aduan, dapat tutup. Kenapa begitu kan? Polis tak pernah begitu. 24 jam. Kita pun kena buat. Walaupun kita ni kita buka macam polis, tapi kita kena raihkan aduan tersebut. Saya bilang, mana-mana aduan kita akan terima. Apa saja jenis aduan. Tiada salahkan, tak salah, yang penting kalau aduan kita akan ambil tindakan. Sama ada kita ketika ada kesalahan itu ataupun sebaliknya. Dia telefon, saya bagi nomor telefon saya lah. Betul, mengharapkan bagi menghubungi sama saya. Rupanya ada berlaku haluan. Ya, tapi kita akan silakan dengan identiti. Aku kedapatan. Saya pun terus ambil Sempurna, kalau kuasa sana yang diberi kuasa. Kita penguasa sedikit ramai, sama ni. Dah macam Selangor, Robina, Jawi, apa wilayah, sedikit. Tapi kita ada tu lah tu, yang masjid terpilih yang kita nanti. Kurang hampir 90 orang lebih lah. Lebih 90 orang. Sempurna ada 3 orang, 2-3 orang. Yang menghubungi orang, bagi tahu terima aduan tu, orang itu datang. Jauh juga lah, nak jauh, cuma tempat tu, resort tu di tengah laut. Sempurna, kalau mau pergi Lancong, enak lah semua. Kita dapatlah cukup 2 pasangan aduan. Yang penting aduan. Kalau ada aduan, kita ada kemampuan untuk melaksanakan itu, kita laksanakan. Kalau sekiranya ada timbul contohnya ada kesalahan ataupun ada orang saja buat aduan yang dendam ke palsu dan sebagainya, itu lain cerita. Yang penting aduan itu kita akan terima bila-bila masa. Kalau banding dulu susah kan, sekarang ini bila-bila masa. Sekarang ini zaman semua canggih kan, semua melintasi sepadan. Okey, aduan ini, satu kesalahan ini kita akan terima WhatsApp, email, telefon, kita akan terima dan kita akan pindahkan maklumat tersebut ke satu orang yang akan dimasukkan dalam pendakwaan nanti aduan tersebut. Mananya kita akan terima apa-apa aduan yang berkaitan dengan hal Islam. Okey, kalau kita terima ni section 54 menerima aduan dan kita operasi. Sama ada kita buat operasi terus kalau jelas sudah, ataupun kita akan buat secara betul tetap tempat tu dan sebagainya. Tapi bukan secap sekarang ni, zaman moden sekarang sophisticated, cepat sangat dengan Google Map yang ada, dengan perasaan yang lain yang ada GPS untuk memudahkan kita kesalahan syariah. Dan dalam kesalahan jenayah ini dia ada 2, yaitu kesan boleh tangkap dan tidak boleh tangkap. Yang boleh tangkap tu maknanya yang didenda penjara lebih 1 tahun. Kalau 1 tahun ke bawah tidak boleh tangkap. Contohnya macam perceraian yang berlaku tadi, kahwin tanpa kebenaran, itu tidak boleh tangkap. Online, laki atau sebaliknya, laki berpakaian ataupun menyerupai wanita ataupun sebaliknya, tidak boleh tangkap tu. Tapi siasat, apabila kita buat siasatan, kita tak tangkap, tapi buat siasatan, kita bawa buat siasatan, kemudian kalau dia lari, kan kita akan dapat warang tangkap dari mahkamah, baru boleh tangkap selepas kita. Jadi gitu. Jadi ada 2 lah kategori, boleh tangkap dan tidak boleh tangkap. Sebab tu kadang-kadang ada kes tu tak boleh tangkap. Kenapa? Dia tangkap tu salah tu. Sebab dia punya kesalahan tu bukanlah kesalahan yang besar.
Ini kesalahan yang biasa berlaku ya. Yang kita tadi lah, perkawinan kesalahan keluarga Islam, yaitu bernikah tanpa kenal daftar, bernikah tanpa kenal poligami, pernikahan lazimnya tidak daftar. Semuanya 1000. Kalau dia kawin, kita berdaftar di Jabatan Agama, siapa yang terlibat? Pengantin laki perempuan, wali perempuan, juru nikah, mesti juru nikah tertulis. Kemudian saksi 2 orang, 6 orang. Setiap seorang itu satu ribu. Kena bayar kan? Kena denda, kena bayar, kena denda lah. Jika sabit kesalahan. Sebab itu berat juga lagi. Walaupun dia bukan tak boleh tangkap, biasanya kes ini akan menyerah sendiri. Dia datang jumpa kami. Dan kami mau mendaftar perkawinan. Kami dulu kawin kampung, contoh ya, istilah kita kawin kampung. Mana yang daftar? Itu semacam ini. Baru dia boleh sekolah. Tapi anak sudah, dia sudah dinikahkan dan ada anak. Dia pun mendaftar. Memang tak boleh tangkap tu, tapi kita boleh ambil siasatan. Siasatan buka kertas siasatan, hantar ke pendakwaan, dia akan dakwah di mahkamah. Baru dia boleh daftar. Dia tak boleh dikawin kampung, nanti aku daftar terus keluar lagi dia tak. Tapi dia pergi proses mahkamah. Tempat kami mendampingi mahkamah. Kes ini bertambah saban tahun. Dari tahun saya masuk 2017 sampai ke hari ini, kita denda itu hampir 1 juta. Banyak tu kan? Kes 400 ke atas. Bertambah setiap tahun. Yang inilah kawin tanpa kebenaran, perceraian di luar mahkamah, poligami, dan apa lagi? Subahat, kemudian pemalsuan dokumen, pemalsuan pernyataan, ini juga termasuk. Oke, ada pertanyaan? Beberapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dan 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ada satu pertanyaan, soalan menyelesaikan mengenai pemakanan halal. Ini juga masalahnya ada orang yang datang madu sama pengat kuasa majelis daerah, tapi bilangnya bukan punya kuasa, asas dia bukan sama saya yang diberikan dalam Islam dengan ini kamu ada kuasa. Ini masalah jualan di pasar Malaman. Ini ternyata dia punya teknik ini. Punya permisi itu bukan orang Islam, tapi dia gunakan orang kita, orang Muslim yang bertudung menjual produk dia. Misalnya dia punya pisang kah, misalnya payang kah, di pasar malam sini di Pinang. Jadi macam mana dengan saya ni, adakah kami boleh dibuat terus kasih nasihat ataupun bagi yang berkuasa ataupun yang tertentulah yang melakukan ini masalah ini. Dan satu lagi ada lupa. Ini masalah jenayah kecelakaan. Sudah jelas mereka ini sudah bercerai talak 3 lagi kan di mahkamah. Sudah diputuskan mahkamah dia bercerai talak 3. Tapi masalahnya aduan saya tahu mobil siasatan dia berlaku tempat saya sendiri. Bagaimana penyelesaian dia? Ada yang mengatakan ini bersama-sama. Tapi saya siasat, orang tidak bersama. Tapi ada orang mengatakan, tapi itu belum disahkan lagi lah, belum disiasat secara terperinci lah. Tapi saya mohon pencerahan bagaimana penyelesaian di mereka ini. Sedangkan orang sudah talak 3 itu sudah disahkan di mahkamah. Tapi orang bercakap di kampung itu menikah masih bersama lagi. Tapi saya ada buat siasatan diskusi kita sama kawan-kawan, betul kan? Ada yang kawan-kawan sama-sama dibaca, tidak bilang dia kerja gini-gini, dia gini-gini. Tapi pasti lagi, untuk itu saya minta pencerahan dari Ustaz. Yang satu warahmatullahi wabarakatuh. 2 persoalan. 1 halal. Ada asalnya semua harus. Sekiranya non-Muslim, dia mau buka kilang, makanan, pakaian, minuman, tapi dia ada ciri-ciri halal.
Kemudian dia mohon kepada jabatan agama untuk mendapatkan izin halal. Dan kemudian dicek ingredient dia kandungan dan semua oke. Halal, tak ada masalah. Itu harus, itu syarat harus dan kesehatan mereka pun membolehkan. Tidak terhalang untuk non-muslim untuk mendapatkan izin halal. Tidak, kan? Kita biasa kalau tengok yang di Facebook ini memanglah campaign ramah muslim semua. Itu biasa lah, tapi perundangan tak masalah. Ya, perundangan tak masalah. Di segi syarat pun tak masalah. Asal sesuatu itu mubah, harus. Okey? Maknanya kalau sekadar permisi ataupun lesen itu bukan muslim yang melaksanakan pekerjaan yang muslim, tidak ada masalah. Kita faham kan? Jangan bilang, oh Ustaz ni mau ujian non muslim, bukan. Kita adil tu, kan? Tak ada masalah. Yang penting apa isinya? Makanan tersebut. Isi apa barang, baju dia jual bukan kulit babs, ya? Bukan kulit yang diharamkan, baju kain, ya? Makanan, minuman, makeup, kosmetik yang halal. Walaupun dia non muslim, tapi dia sudah orang Islam. Kan? Contoh orang Islam biasa, orang Islam pakai tudung pada restoran tu. Kenapa masalah? Yang penting dia ada logo halal tu, dia boleh mohon. Nah, dia mohon logo halal, itu tak masalah. Dan ada logo halal, kita pun tak masalah. Hotel lah, kena hotel. Kenapa? Itu apa? Itu bukan Cina yang non muslim, ada juga Cina muslim. Pekerjanya muslim, tukang masaknya muslim, kan masalah. Sama juga tadi di tamu semua. Kita tidak boleh menghalang, kan gitu. Baik, kalaulah kita tahu dia punya apa tu, kandungan yang dia jual itu tidak halal, itu lain cerita, kan? Itu barulah kita boleh menasihatkan kepada pekerja Islam itu janganlah menjual yang tidak halal. Kita nasihatkan. Biasanya kalau yang non-muslim ini dia akan apa ya, macam kopi ya, kopi Thailand dia ada logo halal lah. Dia mengeluarkan setiap kali, bukan saja pihak jabatan agama, daripada kesehatan, daripada jabatan kimia, pihak pusat tempatan ikut buat pemantauan atau buat cek buat pemantauan audit. Beberapa bulan mereka audit untuk kesehatan. Sekiranya ada unsur-unsur yang tidak lepas, orang akan bagi amaran dan boleh tarik sijil dan akan dibatalkan di online di seluruh Malaysia ni. Apabila contohnya serikat sekian dia menjual minuman, tapi ada perkara yang boleh yang membatalkan dia punya syarat-syarat halal, seluruh Malaysia akan tahu. Seluruh Malaysia akan tahu bahawa dia itu ditarik sijil. Okay, baik. Itu nama salah, kan? Kedua, boleh tak? Ada masalah. Kita punya toke non-muslim, kita muslim, kita kerja sebenarnya, tak masalah. Jangan marah-marah. Jangan saja toke non-muslim, kita muslim, kita jual apa? Kita jual lagi-lagi. Contohan jamaah. Itu tak boleh. Tak boleh, ya? Tapi walaupun begitu, kita akan nasihatkan supaya dia cari kerja lain. Tapi satu mutannya, kerja lain mana Ustaz? Kan jangan cakap itu. Sini saya ambil kerja ada. Di antara dia punya solution, macam di 99 ada jual kan? Apa tu? Speed map tu ada jual arah. Dia counter muslim terima. Jadi sudah dicerahkan kerajaan negeri supaya counter berbeza. Allah melaksanakannya, kan? Cerahkan counter berbeza. Siapa mau beli arah counter sini lah. Yang terima tu non muslim. Sini yang muslim saya yang terima barang-barang yang ada. Dia dah larang kampung kan, kalau muslim saja, tapi kedai itu adalah logo halal, sebab dia jual lah. Sekitar mana ada logo halal. Itu di segi activity malah boleh dihalang orang meniaga. Bagi minuman keras, makanan-makanan tidak halal bagi muslim, tapi bagi mereka tidak halal. Itu tak boleh halang. Itulah maknanya di Malaysia ini masih kita toleransi dengan agama yang lain.
Yang keduanya tentang sudah talak 3. Tapi ada apa nih? Ada yang mengatakan belum talak masih begini sekian macam-macam. Paling senang pergi jumpa pasangan tu tanya betul. Kalau sah ada punya dokumen kan talak 3 dan tidak pun bersama, tidak bersama. Tapi kalau dia bersama kita nasihatkan. Jangan pula kita bersama kita terus pergi buat tanggapan sebenarnya. Kita bagi nasihat, tidak boleh bersama dua talak 3, kita operasikan. Kalau rumah tu kita satu di atas satu di bawah kan bersama. Dia kadang-kadang ada kita begitu kan. Kadang ada yang kalau suku dia tunduk talak 3. Tapi rumah dia dekat. Timbul dia kan di celah-celah orang. Okey. Maknanya kita pastikan caranya bagus jumpa sama pasangan tu, tanya betul. Kalau betul sudah ada yang ditujuan tu, kan talak 3, nasihatkan supaya jangan duduk bersama. Kalau duduk dia bersama, ada report kita boleh dikenakan atas Seksyen 84 yaitu persediaman atau persetubuhan. Walaupun ada anak-anak kecil, makanya boleh timbul keraguan. Tapi sudah talak 3. Okey, boleh ya? Okey, lagi mam. Tengok. Silakan. Terus dia mengajar berapa? Terus ya. Sampai jam berapa? 12 saja. Ustaz, saya punya 12 ke 11. Okey. Silakan. Okey, saya punya soalan balik pada tadi ini bagi lapas cerai ini. Ada yang kadang-kadang masyarakat kita ini dia tak sedar daripada dia buat ucapan main-main cerai ini atau berbeda mabuk atau berbeda yang mana lagi. Itu satu persoalan. Kemudian yang kedua, pada ketika itu dalam keadaan siswa ini tidak tahu juga atau tidak paham hukum agama. Dia lepas main cerai ini, itu tidak dalam zakat tidak kan. Kita pun melakukan dia mabuk atau minum lagi atau minum arak dan sebagainya. Mabuklah. Yang kedua, kawin campur. Saya ingat masih ada dalam zakat kita. Jadi macam mana kita pihak kita melakukan perkara ini? Maknanya yang sebelah pihak yang sebelah lelaki ini mungkin agamanya bukan Islam, tapi perempuan Islam. Kita tahu cara kita melakukan. Kemudian yang ketiga, barangkali perkosaan ini soal dakwah ini yang berada di pihak pejabat. Jadi mungkin barangkali dipikirkan kita setiap daerah ada jabatan kuasa dan dakwah daerah. Kalau diturunkan cara-cara beberapa dakwah ini, ada pihak yang dimudahkan mungkin dipikirkan. Terima kasih. Terima kasih. Pertama, yaitu tentang sifat. Yang pertama, lapas cerai ini. Lapas cerai ini macam mana pun kan, dia akan hakim akan putuskan. Tapi kalau dia ini cerai ini biasa, tidak boleh di main-main jangan jadi jatuh talak. Ataupun tapi dengan niat kan, ataupun dengan bahasa yang lain antara terima dia orang. Tapi niatnya yang untuk cerai. Terasa istri. Sekarang ni istri ni yang pentingnya, istri terasa macam boleh cerai lagi. Cepat kena itu. Tanya dia lama. Jangan tanya dikit-dikit. Tanya dikit-dikit memang macam dia jawaban. Tanya di mahkamah. Kemudian kalau mau buat permohonan semacam yang itu, silakan akan dipanggil. Sekian dari pula ditanya, kami ada main-main hari ini, kalau cakap ini atau bersedia dan sebagainya, apakah yang kamu untuk bercerai? Ditanya. Gitu. Tapi kalau jelas ditanya oleh istri, itu memang betul main-main. Walaupun dalam
Dia mabuk tu sebelum dia lepas, ataupun sebelum tu dia sudah niat kontrak dia minum dulu. Dia minum dulu, mabuk dulu, ataupun isap agama atau semua, itu dia jatuh. SMS jatuh, sikit pun. Sebab tu tak boleh main-main cerai. Kalau berlaku begitu, si isteri dan keluarga lah, mesti mungkin ada yang tidak selemah, mana harus kan, lain perasaan apabila bicara begitu, anak dan sebagainya boleh refer kepada anak. Itu caranya beritahu kepada orang lain. Saya setuju dengan tadi supaya benda ini kita kasih kolaborasi. Kita tidak akan bagi peruntukan undang-undang ini kepada orang awam, tetapi kita boleh buat squad amru dan amar ma'ruf nahi munkar kan, kita berwujudkan satu kesatuan yang mencegah kemunkaran. Boleh kan? NGO yang sebenarnya boleh buat NGO. Squad ni kita daftarkan ROS, daftarkan ke Majlis Kehormatan untuk membantu kan? Macam polis lah, dia ada rakan kok, dia rakan itu, rakan ini, membantu polis. Dan kita belum sampai ke tahap SPM polis yang boleh bagi apa ni, ada yang boleh bagi maklumat dan dijaga, itu dah sampai ini kan. Kita boleh buat begitu sebenarnya. Saya setuju yang itu. Tapi untuk diberikan kuasa untuk menangkap ada, itu belum ada lagi berlakuan. Cuma untuk membantu maklumat dia, sebaiknya insyaAllah. Yang seterusnya tadi itu iaitu tentang apa tu? Yang tadi yang kedua, kawin campur. Kawin campur ini memang kesalahan. Tak akan berlaku kan? Mahkamah Anak Negeri tidak boleh mengawinkan kawin campur. Di gereja pun tidak ada berlaku kawin campur. Kalau berlaku itu memang kapsisa, istilah saya kapsisa. Begitu juga orang Islam, dia kesian. Dia orang ni cinta Nabi ataupun cinta Islam, siap kita kawin kan? Bagaimana cara kawin? Masalahnya tidak menerapkan hukum syarak dan juga anak-anak kita. Tidak boleh kawin campur. Ada istilah kawin campur bangsa boleh, bajau campur tusuk boleh, Brunei campur bajau boleh, itu boleh. Kawin campur kita agama tak boleh. Macam misalnya kami pun kami campur kan? Saya sendiri, kaki saya kawin di Keningau, campur itu dapat. Tapi yang penting sesama Islam. Itu kalau berlaku juga begitu satu kesalahan dan kita boleh buat tanggapan. Kalau dia bersama itu kita buat tanggapan. Pernah kita buat ni Islam masa kedalaman ni. Apabila berlaku itu tu sudah dapat kuasa sudah semua kita apa ni ditindakan bagaimana kita tidak terus tangkap kuasa sudah dia sudah wadah. Kita beritahu ini yang perlu buat kan, mesti mananya menurut Islam. Jadi kawin dengan semua anak-anak sudah besar mana serahkan mahkamah untuk dia letakkan itu sebagai anak dan sebagainya, wajib kuah dan sebagainya. Ada jalan kalau sekiranya orang memperbaiki keluarga tersebut. Tapi kalau tak mau juga kan, salah satu pasangan pun tak mau juga, saya tak mau pisah, dia kenapa pisah? Anak-anak macam mana? Bahasa dulu boleh daftar, tapi tidak bermaklumat kepada bapak. Ibu saja dalam bapaknya, bapak tidak. Jadi anak itu tidak jadilah dia maksudnya, tapi biasanya kepada ibu kan. Sebab ibu ada maklumat yang melahirkan kepada ibu. Sekiranya ibu yang muslim. Jadi begitulah anak itu kan. Tidak boleh tidak yang lelaki yang Islam itu diambil dari dia, ini bukan Islam. Tak boleh. Dia ikuti. Itu adalah pendaftaran yang sebab. Okey. Apapun itu kesalahan yang mananya tidak boleh berlaku. Kalau berlaku, buat report, kita akan bertindakan. Kita akan terus tangkap dah, kita akan beritahu ini solusi yang perlu kita buat. Beritahu, bagi peluang. Tengok ni 53% merah. Apa yang merah tu? Berkahwin tanpa kebenaran di negeri Sabah. Wah, cukup tinggi kan? Ini termasuk mana? Yang ada dokumen. Dia ada burung-burung
dia tidak ada IC, dia ada surat anak. Tapi sekarang oke saja kan? Kalau ada surat anak, dia membuktikan yang dia memang masukin kitab dan semuanya boleh ya, tidak salah. Walaupun dia ada ijma. Jangan terus pegang kampung, nanti susah lagi. Pergi jangan minta macam mana? Dia buat kan sebelumnya M13 paspor pemeriksaan. Memanglah dia memang tindakan dan semuanya. Tapi ada jalan, jangan terus pergi ambil di kampung. Nah, jadi banyak yang kesan lah kepada anak dan sebagainya. Oke, ini semua begini. Kemudian apa yang kesalahan-kesalahan berkaitan ini juga, yaitu tadi tentang buktinya. 5 menit. Ini tauliah untuk mengajar, untuk berceramah, untuk mengajar di masjid. Sudah pastikan tuan-tuan, baik ketua anak negeri, ya Islam dan Islam, pastikan siapa yang masuk ke tenda ni, ustazkah, baru mau ustazkah, dia pergi masjid, dia pergi mana-mana tempat, surau, dia mau buat ceramah, pastikan dia itu bertauliah. Yang dikerusikan dengan kuasa oleh seorang bersama Datuk Mufti. Saya selesai negeri, saya dilantik selesai, dan dengan kuasa ada PDRM atau polis Sudian Polis Sabah, kemudian Indonesia Malaysia, Negara Siangan, Negara TDN, nama yang dalam pendidikan keadaan. Jadi tuan-tuan boleh merasa ragu, ya, boleh merasa ragu. Siapa yang masuk ke kampung kita atau di masjid kita sudah mesti masyarakat. Kalau tidak susah ya. Pastikan dulu, kalau ini betul tidak ada tauliah kita. Kalau tiada, jangan kasih peluang. Saya begitulah kan, jadi senang. Tapi kalau kita kenal dia dengan tauliah, suruh dia apply, senang. Suruh hubungi saya ataupun dari saya, mudah untuk dapat tauliah. Bukan susah kan? Nah, kita kenal dia tahu, oh ini ustaz dari Semenanjung, dari Brunei, dari mana dari Indonesia. Bagus ini okey, tapi pastikan dia bertauliah. Okey. Kesalahannya itu 5.000 tuan-tuan, 5.000 dan penjara atau penjara. Besar, saya boleh tangkap. Sekarang lagi orang Muslim rekam baru-baru ni, kita panggil ada satu penceramah, dia bilang kiamat berlaku pada bulan Ramadan yang baru ni. Dia ceramah sebelum tu, Syakban. Bilangnya kiamat berlaku 15 Ramadan hari Jumaat, luar biasa. Jadi menimbulkan keresahan pada manusia. 4. Cek tidak boleh, tapi masjid jemputnya sebab dia tu guru pakai sopan, jambut. Itu saya bilang boleh kita ragukan, walaupun dia Habib kan, kalau ada nama Habib sini, boleh kita ragukan. Jangan dulu. Kita bisa panggil sponge, bukan SpongeBob. Kita berusaha suka Allah yang semua, tapi kena ada filter. Mesti ada filter habis. Kenapa kita bilang tauliah? Belum bukan lesen yang mereka. Saya pandai berkata, tapi tidak lesen. Boleh tak keluar di jalan? Yang tak okey, yang ada cukai jalan, tak boleh. Bawa juga salah. Walaupun kau camping macam cuma perlu lesen. Sama juga pilih agama, perlu lesen tauliah. Nah, jadi kena berhati-hati. Apabila ada bicara itu, kita panggil, jumpa dengan mufti, kita rakam semua dari yang kecelakaan. Ya ada pengujian. Bagaimana kita dapat ujian? Hari Jumat di kiamat. Tidak juga kiamat kan? Kalau kamu sama kan habis. Bagaimana dapat ujian? Memang dia pernah nasa. Dia pernah YouTube semua. Oh ini bukan Quran habis. Mana boleh tahu guru bicara begitu kan? Pernah di Australia pada tahun 80-an, satu parti mengatakan berlaku kiamat sekian-sekian. Semua yang terpengaruh ini, semua memberikan harta kepada dia, pada pihak church dan sebagainya. Di Australia ini keluar di Australia. Sekali naik, tiba masa itu, ada juga kiamat. Apa orang-orang yang terpengaruh sekali buat? Dia sampai, apa ni? Pendakwah ni sampai kali, masih berjalan kes. Sampai putus. Kalau kiamat habis, harta orang semua rumah sudah dia. Dan kiamat kan, kalau orang yang terpengaruh, sudah kiamat ni. Rumah kita ni kita kasih sedekah lah, kita kasih wakaf lah semua, supaya dapat pahala. Kan begitu. Sekali tak kiamat, baru halal.
Jadi tidak betul nih kan? Kiamat siapa yang tahu? Muhammad betul. Oke. Fatwa tidak sah judi kan? Akhirnya ya judi ini yaitu 3.000 ini, ya kan? Kesatnya cukup tinggi kan? Sekarang lagi senang kami ya, orang mau masuk biji beli digit, dia tulis nama, tiba sini tulis nama, lagi lah kedapatan 3 digit, ya kan? Senang-senang. Kalau dulu pakai kita isi, kita tangkap, kalau dia ada beli nomor itu semua. Di tempat daerah saya lahir banyak juga kita tangkap kan biji digit. Ada orang kita ini salah, kalau dia salah apa? Supaya dia mengaku tuh. Kenapa kau beli? Saya bukan Islam, kamu kok? Siapa punya nama? Cok, kan? Kesian orang nama Cok, padahal dia Islam. Minta isi dia Islam, Muhammad. Habis kita kan dari ini contoh lah, saya bukan nama dia sebut nama dia betul. Jadi ini yang berarti sekarang nih ini pesan saya apa? Itu pesan saya kepada kita punya keluarga, kita punya kedudukan ekonomi. Tidak pernah juga kaya ni orang yang judi ini. Adalah kaya seorang dua lebih, tidak semua. Jadi judi ini yang paling penting. Kita kena usaha. Sama juga yang main saham ya. Saham bukan berjuang saham judi tidak. Tapi tiba-tiba datang orang kalau tabur sekian dapat sekian 10.000 juta. Ada arisan buat begitu kan? Kita kena berusaha bekerja sungguh-sungguh. Ada yang bagi dapat duit itu masuk 100.000 hari. Padahal Islam tak didik pun kita begitu. Islam didik kita bekerja. Islam didik kita supaya berniaga dengan benda yang nyata, benda yang halal. Tidak boleh kita main sembarang main di alam maya tiba-tiba banyak kita diambil. Itu meragukan. Sama juga ini, bukan apa yang kita dapat consolation sekalipun sesuatu walaupun dapat tapi dia akan jadi darah daging itu yang susah kita mau beribadah, susah kita mau dengar nasihat, susah kita mau dapat anak yang soleh, susah kita mau dapat rezeki. Kita bercakap, ya Allah permudahkan aku, tulis di Facebook, permudahkanlah segala urusanku pada hari Isnin ini, hari Selasa, setiap kali permudahkan. Tapi masuk waktu tidak sekarang. Masuk waktu maghrib tinggal Korea, Isya makan, tidak segera. Tapi setiap pagi bilang permudahkanlah urusanku ya Allah, ya Tuhanku. Tapi tidak melaksanakan apa yang hukum syariat. Sama juga lah agama lain ya. Dia kena buat apa yang disuruh. Tapi minta doa. Cuma minta doa sama Tuhan. Tapi sedangkan kita tidak menghormati, tidak melaksanakan hukum yang ditetapkan oleh agama. Jadi mudah-mudahan ada manfaatnya. Ada pertanyaan sebelum akhiri? Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti mana tadi ada dikatakan Budiman mengenai squad pencegahan jenayah. Jadi saya mendukunglah atas serangan itu seperti mana yang tadi penceramah pun ada lagi juga jalan bukan NGO. Saya ada mungkin tentang yang kedua berhubung dengan kesucian agama Islam dan institusinya seperti menghina perkara-perkara yang berkait dengan agama, pihak berkuasa agama, fatwa, ikat perintah mahkamah, berjudi, minum arak dan minuman yang memabukkan, tidak melewati bulan Ramadan. Jadi saya sentuh tentang hal bersangkutan dengan bulan Ramadan. Saya tidak dengan pengalaman saya lah sebagai seorang hamil bertugas di depan orang ramai pada bulan Ramadan. Apabila bulan Ramadan restoran ada tertutup, tapi yang masalahnya orang Islam ini masuk secara tertutup di restoran itu makan. Yang menjual makanan itu non Muslim. Ada Ramadan ada orang Islam kan. Jadi sepatutnya orang Islam mau bar makanya
diam di rumah macam yang sekarang aku beda. Biar dia di rumah. Berarti kalau ada masalah sakit juga kan macam-macam, makalah sekalian di rumah. Tetapi dia di depan orang saya duduk di situ dia kata, oh, yang saya pun kadang-kadang rasa-rasa saya seorang Islam, apalagi saya bertugas tertentu. Yang dikatakan saya seorang Islam. Kenapa? Katanya seorang Islam non-Muslim tidak cakap. Tapi sekiranya betul-betul ada penyakit, diamlah di rumah, kenyanglah sampai orang bilang termuntah. Tapi masalahnya dia kata apa-apa boleh. Jadi yang saya dah kuat pencegahan tadi itu saya menyokong penuh pada bulan Ramadan lah. Jadi kadang-kadang non-Muslim bukan salah kan? Dia tidak salah. Yang salah itu yang Muslim itu agama ya. Jadi itu sajalah yang kita sokonganlah ada squad. Pasal di Tenang ini saya ada squad kan. Jadi terima kasihlah itulah yang saya punya usaha kita lah acara sokongan. Oke, makasih ya. Mudah-mudahan kita dapat melaksanakan kali lah namanya itu apa-apa Abu Bakar. Kalau sekiranya ada sisi daripada dakwah teman buat ini jumpa dengan Wadi Kimuis dan Kelang Raja ini karena masalah mana yang bantu bagus nih NGO ini. Kita kadang GG ini susah, tapi katanya NGO yang main peranan. Kalau NGO ini kuat main peranan, jadi keumuman kadang-kadang pun yang dikira. Contohnya saya pernah juga jadi NGO lah di Nabawan. Contohnya adalah permis, minta maaf tuan yang di pejabat daerah. Permis ordinan ordinan Arab ni, Fikir yang kata Arab kan, yang bahasa Inggris, yang ordinan orang British. Sebelum diluluskan oleh kerajaan, oleh pejabat daerah, dia kena wartakan. Kalau orang kita tidak di sini kan, lulus saja. Ini saya mau beri contohnya. Kalau kita tidak di sini, tidak kita pandang membuat kandang babi di belakang rumah kita di kampung orang Islam. Contoh kan, kita membuat. Kita tak bisa. Jadilah lulus. Ini kekuatan. Tidak kan orang jaya Islam cakap, oh tidak boleh, tidak boleh gitu kan. Ini kerajaan yang buka bisnis kan? Bukan dia nak sumbangan itu injil kepada orang Islam, tidak boleh tentang itu. Dan itu memang tanah itu memang kerajaan contoh atau tanah. Tak boleh lah, itu memang. Apa yang perlu? NGO inilah yang mainkan buat tantangan dengan cara baik. Apabila kita baca warta atau kita tantangan, tidak lulus. Ini pengalaman saya sama video kan, tidak lulus lah. Jadi itu lain yang sesuai itu. Saya pun dulu bertugas sebagai PD di Kenyal, dalam atasnya, termasuk Kenyal. Dia berterah, bagus. Kerajaan ni, kehidupan kerajaan, standar semua kita okey ni orang Sabang, tak salah. Saudara, saya cuma lakukan itu ada saudara. Orang Melayu, walaupun kami di Pampang, jabat daerah, telefon dengan Ustaz. Tolong dulu tersisa. Ini ada mau kena buka bilang babi, tentang babi di DK. Sesuai dengan tempat berapa. Dong kita komen, kita tanda-tanda. Okey lah, saya lah bagus. Dan kita pula NGO sebagai NGO yang ada, kita ni macam usia kita apa bagi pandangan. Tapi jangan kalau kita mau lihat lebih pasal tak, kita bagi pandangan pada pihak apa ni kuasa sepakat. Mana yang kita sesuai dengan norma-norma kalau kita orang Islam, orang Sabah dan sebagainya, silakan. Kita ada 3 tema. Anak kecil ada kan, sisir ada saya. Jadi tiga yang kita tengok dan kita cuba kerjasama dengan dia. Mudah-mudahan dapat apa ni satuan sidik kita dan sebagainya. Jadi lebih kurangnya saya mengucapkan puluh kali ada wassalamualaikum dan bertemu di lain kuliah lagi ataupun perbincangan mudah-mudahan manfaatnya. Lebih kurangnya saya mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi
tadi sedikit kupasan mengenai tentang kesalahan jenayah syariah secara hukum dan denda, kemudian penanganan syarat kesan dalam kehidupan yang telah disampaikan oleh Al-Ustaz Abdul Razak Zulhamid, Ketua Pengarah Bagian Umar Pelaksanaan Undang-Undang Syariah Rahim Kota Kinabalu. Mudah-mudahan dengan wacana yang diberikan tadi memberikan manfaat yang besar kepada kita semua untuk bersama-sama dapat mengambil iktibar dan juga dapat kita sama-sama menaikkan menguatkuasakan undang-undang jenayah syariah yang dalam kehidupan kita insyaallah. Seterusnya tanpa membuang masa lagi dipersilakan dengan penutupannya yaitu penceramah kita yang kedua yaitu Ustaz Hafiz Ahmad, yaitu Ketua Unit Operasi Bahagian Kekuasaan Undang Syariah Gahil Kota Kinabalu dengan tajuk amalan yang salah dalam bermasyarakat. Oleh itu majelis dengan penumpangnya persilakan. Untuk teman-teman juga, sidang kita rangka sedikit di mananya sekiranya ada kemuskilan atau persoalan tentang tajuk keganasan rumah tangga yang lainnya tidak sedikit itu boleh dilupakan guys. Supaya kita lebih bersesuai dengan dan sekali memberikan input masing-masing supaya hari ini audiens sekalian ini lebih terbuka untuk sesi kita pada bulan kedua ini. Persilakan kepada penceramah. Terima kasih ucapkan kepada Raja Hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berusaha Ustaz Fikri selaku Komite Agama Jahis dan Dalam Ketua Jabatan Persatuan Negeri, Wakil-wakil dari Mahkamah Negeri, Ketua Kampung, Imam Karya, Imam serta tuan dan tuan yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, slot saya kali ini atau yang paling senang kita kenali pada zaman sekarang lah ajaran sesat. Jadi untuk fokus pertama saya pada ajaran salah ini atau ajaran sesat di unit operasi ini kita fokus. Kita sebenarnya banyak operasi, tapi bagi slot pada hari ini kita bukan kepada slot ajaran salahnya. Kemudian saya di sana. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya isu ajaran sesat ini telah lama timbul dan wujud pada zaman dahulu. Dan isu ini dia menjadi satu tren, sekejap timbul, sekejap hilang, sekejap timbul dan hilang. Tetapi untuk beberapa tahun kebelakangan ini ajaran salah yang berada di Malaysia, PAMnya dan juga ajaran yang berada di Sabah khususnya semakin dikenali dan semakin juga kita ketahui. Tetapi mungkin tuan-tuan dan puan-puan belum jelas. Mungkin ada sedikit pertemuan ilmu yang kita kongsikan di sini lah. Tujuan utama ajaran sesat ini wujud adalah satu matlamatnya adalah untuk memecah belahkan dan juga melemahkan umat Islam itu sendiri. Poinnya daripada orang Islam kepada orang Islam, yaitu mengeksploitasikan orang Islam itu sendiri. Dia orang Islam, kita lah, kan? Kita orang Islam. Dan musuh yang
kepada kita ini adalah orang Islam sendiri. Maknanya apa-apa ajaran yang muncul, ajaran salah ini, dia berlandaskan juga ajaran-ajaran ataupun ilmu-ilmu yang kita tidak tahu, tetapi membawa kepada kita. Dan ajaran ini juga lah yang bertentangan dengan ajaran Islam, yaitu ajaran yang berdasarkan Al-Quran, As-Sunnah. Dan ini bertentangan dengan pemahaman ahli sunnah wal jamaah. Ciri-ciri ajaran sesat yang boleh kita ketahui lah, saya sebutkan di sini. Pertamanya, memperolehi keistimewaan, keajaiban, kekuatan luar biasa dan kebahagiaan sejati, mengetahui persoalan-persoalan gaib, memperoleh istimewa keajaiban. Contohnya lah saya bagi di sini. Kalau kita ataupun siapa-siapa daripada tuan-tuan dan puan-puan, sekiranya lah contohnya dia sakit, kan? Kemudian disyorkan berjumpa kepada dukun ke bomo ke siapalah yang kita ketahui bahwa orang ini boleh mengobatinya. Tetapi kita tidak tahu di dukun ini sebenarnya apa dia punya yang ada di dalam. Kita direct jumpa, kita tidak tahu ilmunya apa. Oke, kita berubah, betul, kita berubah. Tetapi dalam segi perubatan, apa yang dijelaskan, apa yang dikeluarkan oleh orang yang kita jumpa itu kita tidak tahu, dan diajar kepada kita. Tiba-tiba kita sakit dan masa yang sama pula kita sehat. Di situ ada satu orang bilang mendat lah. Bilang oke, yang orang yang aku jumpa ni bagus, mungkin boleh baik kita jumpa ataupun dibawa lagi kawan. Kalau kamu mau jumpa yang bagus dia punya perubatan, kita jumpa dulu. Kita jumpa bomo. Ada bacaan yang bagus. Itu contoh daripada metode perubatan lah. Kalau kita kurang-kurang ilmu, bahaya juga lah kita boleh terjebak. Dan ciri-ciri seterusnya bertentangan dengan Al-Quran, As-Sunnah, ajaran, pahaman, keyakinan dan amalan ahli sunnah wal jamaah. Mempunyai pengucapan mengenai alam gaib. Pengalaman saya dulu yang pernah juga masa wawancara, silakan. Kita ni biasa mungkin ada anak-anak tuan-tuan dan puan yang kita suka apa ni kan? Ini yang kita berjumpa ni. Orang yang boleh pandai mengubat ni. Kita kadang-kadang tengok orang ni bagus, ustaz ni bagus, bacaannya pun okey. Tapi kita tidak tahu apa ucapan yang dia sampaikan. Kita percaya bulat-bulat. Dulu pengalaman saya berhadapan dengan individu ini berubah. Alhamdulillah saya percaya jalan. Tapi cara perbuatannya bila tiba-tiba dia bercakap ke kiri, ke kanan, ke kiri. Kita tak tahu apa yang dia ucapkan ke kiri ke kanan itu. Dengan siapa dia bercakap. Ini antara contoh-contohnya yang mempunyai pengucapan al-gaib dari segi perubatan pula. Bersifat anti masyarakat. Ini tuan-tuan dan puan kena alert, kena perhati. Dulu individu-individu ini yang bersifat anti masyarakat. Kalau kita boleh kenal orang ini, dia tidak sesuai dengan keadaan masyarakat, dia akan bersembunyi ataupun di situ dia. Tetapi pada zaman sekarang dia bersama-sama dengan kita di kalangan kita. Dan contohnya dalam ramai-ramai kita ini berkemungkinan contoh ada yang itu dia bersama-sama kita tidak tahu kan. Dan mempunyai seorang ketua yang dipuja seperti dewa. Ini banyak contoh kalau ajaran sesatnya. Nanti saya bagi cerita. Dan buat pengaruh terhadap ahlinya
apabila dia sudah sebagai seorang ketua, ahli-ahli ini akan ramai, berkembang, menyebar luas, dan semakinlah bercambah ajaran-ajaran yang dapat kita ketahui. Islam adalah satu-satunya agama yang lengkap lagi komprehensif yang diasaskan atas 3 komponen utama, yaitu akidah, syariat, dan akhlak. Dan ketiga-tiga komponen ini adalah tonggak utama kekuatan, kesempurnaan, dan keinginan Islam. Sekiranya akidah, syariat, dan juga akhlak ini rosak, di sinilah timbul bermacam-macam masalah, kemudaratan kepada masyarakat, dan terutamanya kepada negara kita sendiri. Negara, negeri, masyarakat akan ada contohnya. Penyelewengan ajaran atau pemahaman kebiasaannya bermula dalam bentuk yang halus dan teliti supaya tidak mudah dikisar. Kemudian ia mulai meningkat dan membesar dengan keahlian yang ramai, sehingga ahli-ahli berkenan tidak merasakan ajaran tersebut menyimpang dan tersasar daripada akidah Islam yang sebenarnya. Kenapa saya nyatakan di sini halus dan teliti? Contoh yang saya katakan adalah yang awal tadi dalam metode perubatan. Oke, kita berjumpa dengan seorang ini, dibacakan kita, dibagi ilmu kita ini. Cara bagus dalam konteks agama, ayat-ayat Al-Quran, tapi kita tidak tahu apa sebenarnya di sini. Dan faktor-faktor utama kenapa kita boleh terjebak ajaran sesatnya, pertamanya adalah taklid buta, yaitu mengikut membuta kulit orang kita ni kan. Daripada kosong, contohnya tiada ilmu lah, tiada ilmu agama. Seseorang datang kepada kita membawa satu ajaran, menyebarkan, bercerita dengan cara yang halus, lembut, berbudi bahasa, dan kita bagus, kita boleh percaya. Makin lama benda ni dia akan merebak ke dalam diri individu. Mula-mula seorang, kemudian dia akan membawa kepada ahli yang ramai. Kenapa? Sebab mengikut membuta turi, tidak mempunyai konsep yang betul tentang sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala, memilih pimpinan syaitan dan meninggalkan pimpinan Allah Subhanahu Wa Taala. Keadaan diri tidak terkawal dengan akidah yang betul, degil dan keras terhadap kebenaran. Perkara yang ketiga, memilih pimpinan syaitan dan meninggalkan pimpinan Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalam ajaran ini, contohnya kalau saya sudah tuan-tuan dan perempuan pilih sebagai ketua atau pemimpin, apa yang saya ajarkan kepada tuan-tuan dan perempuan ini akan ikut. Tetapi apabila berada di luar sana, sesuatu golongan ataupun ajaran yang sebenarnya seperti di Malaysia ini mazhab Syafi'i, kita berdebat. Yang di dalam ini berdebat dengan luar. Kita akan percaya kepada golongan yang di luar. Semestinya kita akan melawan. Kerana apa? Bagi kita ada seorang pemimpin juga yang guide tuan-tuan dan perempuan ke arah jalan yang salah. Tapi bagi mereka ini adalah jalan yang benar. Di sana ada satu situasi yang tegang. Apabila dua golongan ini fahamannya, kerana di sini benar, di sana salah. Di sana pula salah, di sini pula benar. Kan? Tidak menyadari bahawa kesesatan itu merugikan diri sendiri dan mengikut prasangka, andaian dan panduan akal yang tidak berpandukan ilmu yang sebenar, tidak menggunakan akal dan panca indera yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam mencari kebenaran, menurut hawa nafsu walaupun mengetahui tentang ayat-ayat Allah.
terpedaya oleh godaan syaitan, tidak mengikut petunjuk daripada Allah, melampaui batas dan tak ragu, walaupun sudah datang keterangan-keterangan yang nyata, menjadikan orang lain sesat sebagai penolong dan pembantu. Macam saya katakan tadi, kalau sudah ada golongan-golongan yang berada di sini, dia akan mencari satu sistem lah. Kalau orang bilang ketua-ketua ini, dia bisa membantu, dia bisa ada penolong. Dan di antara penolong dan pembantu ini dia akan mencari orang lagi, akan menyebarluaskan lagi. Wujud lagi satu penolong, wujud lagi satu pembantu, dan semakin ramai. Kita tidak sedar, nanti saya akan ceritakan. Cara mengatasinya adalah kita kena kembali kepada Al-Quran dan Sunnah, mempergunakan media massa seluas-luasnya dalam usaha pengajaran Islam yang benar-benar bersih dan turun kepada masyarakat. Mempergunakan media massa ini adalah pada hari ini satu platform untuk tuan-tuan dan puan-puan bercabang sedikit ilmu mengenai slot pertama tadi, ilmu-ilmu kesalahan dunia syariat, negeri Sabah, dan pada slot kedua ini mengenai ajaran salah ataupun ajaran sesat. Kita cuba mempergunakan melalui contohnya kalau ada di sini wakil-wakil ketua negeri atau ketua kampung kan, menjadi mata dan telinga kepada masyarakat untuk menyampaikan. Kalau kita mau datang ke kampung apa semua ini mungkin ambil masa juga, tetapi tuan-tuan dan puan-puan ini yang diperlukan dalam kawasan-kawasan yang di kampung contohnya. Melahirkan masyarakat yang benar-benar pegang dalam persoalan penyelewengan akidah khasnya dan penyelewengan daripada ajaran Islam, serta melatih mereka dengan cara-cara mengatasi masalah-masalah ini. Walaupun cara pada hari ini tidak 100% kita dapat membentuk ajaran salah, tetapi sedikit sebanyak kita boleh melatih kepada masyarakat awam supaya bersedia dengan apa juga ajaran-ajaran atau masalah yang muncul. Kemudian menghapuskan segala bentuk maksiat dan kemungkaran atau sekurang-kurangnya coba dan berusaha mengurangkannya, bukan dengan memperbanyakkan pula tempat-tempat maksiat. Maksud tempat-tempat maksiat di sini bukan contohnya bertalua yang tadi itu marah di sini pun dikira tempat-tempat maksiat untuk ajaran salah. Kenapa? Kalau tuan dan perempuan dengan ajaran salah ini melibatkan wanita dan lelaki, oke? Ada dari segi perkawinan di dalam itu yang bukan dari segi perundangan. Mungkin bagi mereka dari syarat, ya. Tetapi dari segi perundangan kita tidak tahu apa cerita di sebalik ajaran-ajarannya. Ada yang boleh kawin sampai 5, 6, 7 lah begini dia, kan? Kemudian pasangan ini pula boleh, oke. Suami ini ada istri, suami ini pun ada istri. Kalau istri kau pergi tempat suami ini, ini boleh. Ada mereka. Kalau kita tidak ada kan, tapi dalam ajaran ini wujud. Mempergunakan media massa sama itu, sentiasa berusaha melepasi penyelewengan akidah yang berlaku dalam masyarakat, kemudian bertindak dengan secepat mungkin sebelum ia berlaku lebih. Kalau dapat bantuan-bantuan, sentiasa berusaha melepasi kalau ada kewujudan ajaran-ajaran salahnya, dan sentiasa meminta pertolongan dan menaruh pengharapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai penolong dan pembela dalam usaha melepasi penyelewengan akidah dan ajaran-ajaran sesat. Saya baca ajaran sesat yang terdapat di Malaysia banyaknya. Pertamanya adalah Budi Suci Al-Watan, Budi Suci Sujati, Jawa Faradil, Silat Sunda Pukulan Gaib, Tusuk Nikmat, Ilmu Kebatinan, Potong Maya, Naluri, Kaulah,
Fakullah syahadah, ilmu tenaga dalam hikmat, zikir syahadat Islam hak, asal wujud dari zat semana, al-ma'zad, ilmu kebatinan, Abdul Manan bin Harun, Darul Hadis, kumpulan ikhwan, al-mas, kuasa gaib, kemenangan diri, tarikat Naqsyabandiyah Qadirul Yahya, Wali Sembilan, Al-Arqam, golongan anti hadis, tarikat Mufaradiyah, ajaran Hasan Al-Karimah, Al-Maunah, ajaran Azhar Wahab, ajaran Haji Banwar, ajaran Sulaiman Bahtara Nabi Nuh, ajaran Ahmadiyah Qadiani, ajaran Ayafi, ajaran Bahai, Rampai, Wali Suci, Kalimat Sakti, Sidang Kumpulan Jarak Jauh. Banyak sudah di Indonesia. Kita tidak tahu bagaimana adanya sistem pengajaran ataupun ajaran-ajaran yang dibawa. Dan itulah beban kita tidak berhati-hati. Dan apa juga nasib cara pembawaan seseorang. Perlu pada diri kita sendiri mempertahankan dari segi akidah, syariat dan juga akhlak kita. Kita tidak. Dan yang dapat bersabar, pertamanya kumpulan Nasihat, ajaran Tuan Haji Utun, tarikat Naqsyabandiyah Al-Aliyah Syekh Nazim Al-Haqqani, Al-Arqam dari Syarikat Rufaqah, ciri dan rangkaiannya, ajaran Qadiani, Black Metal, ajaran Islam Jamaah, liberalism dan pluralism, kumpulan ke-7, Muhammadiyah, Wahabiyah dan Ittiba' Sunnah di Malaysia, buku Membela Sunnah Al-Nawawiyah karangan Abdul Wahab Bustami, ajaran Syiah di negeri Sabah, pegangan dan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, ISIS, Mila Abraham atau Ibrahim, ilmu makrifat mengenal Allah diri oleh Muhammad, Yusuf Cibwok yang disebarkan oleh Habib Syarif Muhammad Yusuf, Hizbut Tahrir, buku-buku Hairi bin Nonci, Pertubuhan Rahmatan lil Alamin. Banyak juga disabarkan kan ajaran-ajaran dan ajaran ini wujud ada yang daripada lari Sabah sendiri dan juga daripada Selanjung lari ke Sabah. Ajaran sesat yang aktif di Sabah dan 25 ajaran telah diputuskan sesat dan 22 ajaran telah diwartakan. Antaranya ajaran ini mulai berkembang di Selanjung Malaysia. Ini sudah dijelaskan tadi. Dan ada juga ajaran yang berasal dari negeri Sabah sendiri, yaitu seperti tarekat Hasaniyah. Oke, saya mau contoh beberapa ajaran yang ada. Contohnya Al-Aqam. Nonton dan bukan yang bisa dilangit kan? Al-Aqam kita sudah haramkan pada zaman daripada berapa tahun, 10 tahun yang lalu. Kemudian Al-Aqam ini diperturutkan ataupun dibagi kesinambungannya oleh nama Rufaqah. Dan Rufaqah ini masih juga mengamalkan ajaran-ajaran yang dulu yang dibawa oleh Al-Aqam, dan selepas itu diharapkan dan dimasukkan. Barulah timbulnya kalau tonton dan benar Ikhwan. Siapa tahu kalau di sebulan Ikhwan. Itu pun ada pada rentetan yang dulu, cuma di peringkat janji bersama juga pilihan lainnya di Jawa Khas. Maklumat ini kita masih berkumpul bersama ada perkara ini diteruskan ataupun tidak. Tapi alhamdulillah setakat ini kita laporan mengenai Ikhwan adalah
Kemudian ajaran Sodiani ini pun sama juga, kita setelah bermusyawarah pada sebelum PKP itu, sebenarnya kita membuat beberapa serbuan tempat ajaran kami ini, tapi menggunakan PKP kita terpaksa tangguhkan dulu lah. Tapi insyaAllah bendanya kita teruskan. Lokasi-lokasi telah kita kenal pasti. Black metal ini kita sekarang kurang-kurang pada zaman remaja-remaja atau ada budak sekolah sini, mungkin ada dalam sekolah. Kemudian ajaran Mila Abraham. Mila Abraham ini pengalaman saya dulu operasi di daerah Tuaran, daerah Tuaran pada 2015 dan juga 2017 bersama dengan Cawan Khas MPK dan juga Cawan Khas Bukit Aman dan juga Mahkamah Syariah di Jawi turun bersama-sama dengan negeri Sabah untuk membuat serbuan ajaran Mila Abraham ya. Yang mana pada serbuan pertama 2015 itu kita ada dapat 7 individu. Yang mana cerita asal ini kenapa orang lari ke Sabah, mereka sudah ada langkah untuk dibicarakan di Semenanjung. Tapi malangnya apabila pada hari pembicaraan 12 individu ini lari. Jadi ambil masa juga berapa lama dan setahun begitu, baru kita dapat bilang pasti lokasinya mungkin sudah ada keluar. Jadi kita atur waktu operasi sepatu untuk kita dapat. Dalam 7 orang kita bawa ke IPK, dokumentasi, pagi ini juga antar balik ke Semenanjung untuk pembicaraan. 2015, 2016 kita sudah. 2017 ada lagi. Kita dapat maklumat daripada Mahkamah Jawi. Ada satu keluarga ini hasil daripada telah yang di warung tangkap tu tinggal di sana. Kita buat serbuan juga sebuah rumah, satu keluarga, suami dan istri dan 3 orang anak, di mana anak-anaknya kurang sehat dan juga suami itu tersebut pun kurang sehat. Mengampai lah ya, kena bagi ubat apa semua, pos-pos di tangan. Tapi yang heran ya, dia boleh bercakap. Bila kita bercakap atau menyatakan pahaman kita ada bahasa sakitnya. Dia mempertahankan ajaran Mila Abraham. Begitu sudah sakitnya dok, dia masih mempertahankan. Maknanya dia sudah kena cuci otak, brainwash. Pahaman dia adalah lebih betul daripada pahaman yang kita ada. Angkut, kita hantar barang PG, buat dokumentasi. Dengan sakit-sakitnya juga tu kita hantar di Semenanjung. Sejak 2017, 2018 kita terima maklumat dengan telefon bahawa wujud di Ranau, dan kita minta maklumat yang ada daripada daerah Ranau, di mana lokasinya, siapa yang di sana. Tak, kenapa kita buat serbuan? Tidak. Mungkin dia sudah dapat baca, dapat video kita punya operasi ya. Tak apalah. Awal 2019 ini berlaku lagi dengan telefon juga. Kita dapat maklumat ajaran itu ada di Lembangkok dan juga di Cidaru. Ya, tengok. Dia sudah di mana sekarang? Dari Ranau, Tuaran Ranau, di Lembangkok dan juga di Papar, Cidaru Kelapa. Dan satu serbuan telah dibuat di Beaufort. Hasil tangkapan juga bersama-sama pihak PDN dan juga Janis. Kita bicara dengan sini pada 2019. Dan yang terbaru
pada minggu lepas tuan-tuan dan puan, seperti ketua saya katakan tadi, tangkapan di Beaufort, yang mana ini adalah tangkapan secara pribadi orang dia menyerah diri ceritanya. Dia menyerah diri dengan beraninya dia menyebarkan ajaran ini kepada seorang ketua di daerah. Jadi dia sebagai ketua daerah menghubungi pihak Tuan Hans juga Jadis untuk penetapan di tempat kejadian. Dan saya mengambil suara besar dan juga bersama-sama daripada tengah hari dan tengah malam. Kemudian kita membicarakan lelah dan sebutan kes itu akan datang pada bulan 9. Jadi tuan-tuan boleh apakan ajaran ini? Contoh Jamil Abrahamnya lah. Dia sebenarnya memulai dari Selanjung, kemudian dari Tuarang. Di Tuarang dia sudah pergi sana, pergi sini, bongkar sana, bongkar sini. Dan individu-individu ini, kalau yang dia diam, dia akan berniaga, bertani, mencari tanah. Nah, kita tak tahu dia punya special case ya. Cuma yang dapatan baru-baru ini stok dia menyebarkan terus direct. Nah, itu yang masalah. Maknanya di sini dia sudah berani. Pertama, dia ada 3 tingkatan. Pertama, dia akan secara berbicara verbal, disasar, lumba-lumba, disasar. Kedua, dia akan menyebarkan risalah-risalah tuntutan apa semua yang berkaitan dengan ajaran agama. Dan pada tahap ketiga, apabila orang sudah dapat satu kesatuan jitu, di tahap ini dia sanggup membunuh. Okey. Dan cerita ini juga berkait dengan cerita pada ajaran. Siapa ingat ayat Pina? Okey. Dia sebenarnya lokasi itu ditemui oleh pegawai kekuasaan, kan? Di mana sebuah dilakukan. Tetapi pengikut-pengikut ayat ini yang marah. Sebab ketua sudah tertangkap apa semua. Dan kejadian yang menyedihkan adalah ketua penguasa agama negeri Pahang yang ditembak oleh, kan? Kuasa kerja. Jadi kami pun berhati-hati juga lah untuk risiko dalam sebuah jalan sana. Dan tengok tentang ni macam simple, tapi sebenarnya dia lebih membahayakan secara mental lah, orang bilang. Mental, fizikal juga ni. Mental kita ni, dan teruk. Kalau kena, bila kita larang, di situ pun fizikal. Kita akan berperang, jihad, membunuh. Okay, itu contohnya adalah berapa-berapa. Hizbut Tahrir ini pun kita masih tunggu maklumat, tapi lokasi yang kita tahu mungkin akan dibuat sebuah juga dalam masa yang terdekat juga. Rahmat ni yang kita dapat yang pasti ada di dalam kawasan Kota Maluku, tapi yang sejak apa-apa maklumat masih kita tunggu kalau ada. Bagi terakhirnya, masyarakat umum kadang-kadang mudah terpengaruh dengan ajaran sesat karena ajaran itu sering bertopengkan Islam dengan mengemukakan kelebihan-kelebihan tertentu dan metode perubatan yang diperlukan. Itu macam yang saya katakan awal tadi, kelebihan-kelebihan tertentu dan metode perubatan. Dia berubah, berdukun, berjumpa umum. Ini secara halus dan teliti. Jadi kita sedar perkara ini sebenarnya boleh mendatangkan kemudaratan dalam kita punya jiwa lah, akidah dan inilah yang menyebabkan orang sehingga mempengaruhi ketahanan dan benteng iman yang lemah. Oleh itu kita hendaklah sentiasa waspada daripada segala anasir yang boleh membawa kepada penyelewengan dan kesesatan dalam agama.
Dan untuk akhirnya juga peliharalah agama kita, peliharalah akidah kita, dan peliharalah iman kita agar senantiasa selamat di dunia dan akhirat. Ini bukan untuk kita saja, tetapi kita pahami pertama peliharalah agama kita. Paling penting agama. Kemudian akidah kita. Akidah ini kalau kita terpesong kemudian susah, sukar kita mau kembalikan. Dan peliharalah iman kita agar kita selamat di dunia dan di akhirat. Dan untuk itu kalau tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, insyaAllah mana yang boleh saya jawab, saya jawab, kan? Saya bukalah kalau tuan-tuan dan puan-puan yang ada persoalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz, saya punya persoalan saya memang berada dalam lapangan masyarakat, banyak mempersoalkan pahaman-pahaman ini, cuma kita tidak tahu setakat mana sebenarnya bentuk dia. Sehingga orang kata ini salah, kata anak ini tidak menjadi, kata susah. Ini mengenai Wahabi, Syiah, dan sosialisme. Jadi kadang-kadang di tengah masyarakat misalkan dia tidak tahu, tapi kita tanya dia apa Wahabi, tidak tahu. Syiah, asyik betul. Apa? Syiah itu bagaimana? Tidak tahu. Sosialis macam mana? Saya tidak tahu. Tapi dia berarti salah. Tapi apa namanya? Masih barang atas persoalan itu. Ya betul, selalu berlaku perbedaan kita melihat individu-individu yang kita tidak kenali, dan juga apa alasannya yang dibawa, kan? Sampai kadang-kadang kita berdaya-daya, contohnya bilang, kan? Ini paman apa Islam, paman Wahabi, kan? Paman apa? Kita boleh menjawab. Saya menjelaskan di sini mungkin panjang ya. Tapi kalau tuan-tuan dan puan boleh buka secara kita punya banyak perkara-perkara yang kita Google, kita boleh tahu apa itu Syiah, apa itu Wahabi. Kita boleh tahu, kita buka saja. Yang jelas apa yang berkaitan dengan pemahaman kita yaitu mazhab Syafi'i, kalau boleh ada sesuatu yang berlaku di dalam perkelompokan ataupun di kalangan masyarakat kita, cuba terus berhubung dengan jabatan agama yang berada di daerahnya terkait, ataupun di kalau belum sampai ke daerah melalui ketua kampung. Ketua kampung yang mungkin beragama Islam akan cuba membawa ke peringkat daerah. Dan apabila di peringkat daerah juga kurang mengenal pasti, insyaAllah cuba kepada kami. Kami akan cuba mengajar ataupun membuat cara macam mana untuk pastikan ajaran-ajaran yang selain daripada yang kita bawa ya. Betul. Kita risau perkara-perkara itu. Contohnya macam orang selalu tanya kepada saya tentang taklid. Okey? Taklid ni kalau di section kita untuk ajaran salah itu tidak lah. Tetapi untuk mengajar agama tanpa tauliah, dia boleh kena. Sebab dia bukan ada tauliah, kan? Untuk mengajar, kena. Dan sekarang untuk jadi saudara imam, sila ambil bahawa sekiranya ada golongan-golongan tabligh yang ingin dakwah surau ataupun ke masjid di kampung-kampung, caranya adalah meminta izin dengan pengurusi masjid atau
untuk masuk. Dan pengurusi masjid atau surau boleh atau tidak untuk membenarkannya. Itu boleh bicara pengurusi. Pertama, kalau boleh, paling penting kita jaga soal kebersihan. Sudah paham dalam topik ini dalam dakwah. Tetapi adalah cita-cita yang dengar di mata kita sendiri, banyak pakaian, banyak sampah-sampah yang dibawa dibuang oleh golongan-golongan merah. Jadi tuan-tuan atau pengurusi masjid, pengurusi surau, dengan cara itu kita beritahu secara berhikmah, kan? Dan kedua, dan kita jelas mengetahui itu selalu membawa kita. Assalamualaikum tuan, saya ini boleh tuan bersama kita di masjid di surau dan atas taklim atau seperti ini. Okey, itu kita kena keras. Sebab apabila dia cuba mengajak kita untuk sama-sama berdakwah, dia sama macam mengajar agama tanpa tahu. Kecuali ya, contohnya yang datang itu orang golongan kafir, masuk surau, masuk masjid. Tetapi majlis ilmu yang dia adakan hanya di kelompok orang. Okey, itu kita nak kacau. Biar dia. Jangan orang yang ingin mengatakan kita termasuk di dalam. Mari, sama kita majlis taklim. Itu kita nak perhatikan. Ini untuk tabligh. Kita belum ada isu untuk ataupun warta niaga, fatwa yang mengajar, belum ada. Cuma kita masih berlembut dengan cara dalam. Kita kena baik-baik ataupun kena cakaplah bagus-bagus. Belum okey, berdakwah bagus cara dakwah. Mengimarkan kita punya masjid, mengimarkan kita punya surau, kan? Tapi itulah dari segi kebersihan kita katakan. Dan juga apa juga pembawaan yang membawa dia jelas. Yang kita ikut. Sebab apa? Maka tadi kita dapat apa yang bawa, kan? Nanti kita ikut. Sudah jumpa kita dengan ajaran apa yang membawa. Okey, jelas kan? Lagi. Mungkin daripada ciri-ciri tadi yang berkaitan dengan supaya yang individu boleh tertarik dengan asas itu pertama dia pilih Islam. Nah, kemudian dia tidak mau mendalami ilmu agama Islam. Apabila datang ada Tuhan lagi, adalah Islam. Kan? Sedangkan salat di waktu itu susah, puasa itu susah. Tapi datang lagi ajaran dalam agama mungkin itu mungkin. Dan dua mungkin ciri-ciri pakaian yang kali dia tertarik. Maka dia datang kata dia pakaian ini ulama ini. Tapi saya nampak pencerahannya tak pula dengan pakaian yang lain saya orang saja. Yang mungkin yang ketiga ciri-cirinya mungkin ada kesesawan. Oh iya, ketiga. Sok boleh cerai dan lagi. Oh, masalah tak berapa. Jadi yang berlaki memang sempurna, semua. Mungkin ciri-ciri itu mungkin adalah kan? Ada sah. Itu sajalah. Kira tak lima. Okey, jangan lupa. Isu untuk dari segi kita lihat pada pakaian ataupun cara penampilannya mungkin sikit sikit. Berjubah, berkurta, atau sebagainya yang biasa kita tengok. Tapi dia berpakaian cantik, kan? Cuma memang daripada segi percakapan, perbahasan, cara dia membawa kita, menarik kita, itulah poin utama. Kenapa kita boleh terjebak? Lebih-lebih macam kita sebut tadi, utamanya memang orang ilmu. Orang ilmu itu kita fight, kita belajar. Tapi yang zero, yang kosong,
langsung belajar ilmu agama paling cepat. Saya ada pengalaman juga dengan kawan-kawan di kampung. Entah dulu kita ni datang juga kan, tapi alhamdulillah kita sudah jadi ini kawan yang bilang dia nak belajar agama, drop negara. Kenapa? Itu kita boleh jadikan contoh. Dia nak belajar agama, jadi orang yang bawa dia cepat terima. Jadi kita yang sudah macam lama belajar agama Islam, dia pun sama juga. Bila kita ubah, kita mau kalah kan? Tak boleh kan? Sebab bila kita bercakap sama dengan macam lagi apa? Contohnya macam Mila Abraham sendiri ya, yang kami SS dalam soal sesat. Kurang-kurang ilmu sih kita. Dia nampak tu ini pula pahaman mazhab Syafi'i lemah kan? Bagus ni pemahaman ajaran Mila Abraham. Boleh satukan semua agama, boleh satukan warga Budi, sedangkan Islam kemudian boleh dan sembahyang. Dia tak sembahyang Jumat, dia tak sembahyang Fardu. Itu dia punya ciri-ciri kalau Mila Abraham. Saya nyatakan tadi kalau tuan-tuan dan tuan-tuan mau buka di Google. Kita boleh tahu ciri-ciri pahaman yang ada. Yang terbaru kalau tuan-tuan mau tengok itulah yang Mila Abraham kan. Paling dekat. Baru cuma lepaskan kita buat tatapan. Oke, rasanya masa sudah jam 12 sesuai dengan kita punya jadwal pada hari ini. Saya ucapkan terima kasih di atas tumpuan tuan-tuan dan puan dan juga segala pertanyaan. Mana yang baik itu datang daripada Allah SWT dan yang kurang baik itu daripada diri saya sendiri. Saya ucapkan berterima kasih sekali lagi. Dengan itu, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadi wacana yang kedua tentang atas kerjaan kedua yang telah disampaikan oleh Ustaz Hafiz bin Ahmad selaku Ketua Unit Operasi Bahagian Kekuasaan Umum Syariah dari Institut Kinabalu. Ini mudah-mudahan juga akan beliau sampaikan, akan beliau bagaimana tadi mendapat manfaat yang bermanfaat dan kehidupan kita saja, terutama sekali untuk kita memberikan ataupun memberikan maklumat kepada dari syariah tentang ajaran-ajaran yang salah ataupun ajaran-ajaran yang terpesong dari Korea dan masing-masing insyaallah. Seterusnya kita teruskan dengan majelis penutupan sebentar lagi. Jadi selepas majelis penutupan ini insyaallah kita akhiri dengan tentang tersebut yaitu jamuan dan seterusnya kita akan bercerai. Oleh itu majelis mempersilakan yang berbahagia Fadil Ustaz Abdul Razak bin Hamid, Ketua Pengarah Bagian Kekuasaan Syariah, Wakil Pengarah Jahid untuk tampil ke hadapan beserta pegawai Wakil Agama Jahid dari Channel beserta mewakili untuk tampil ke hadapan. Nanti dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Lebih dahulu kita bersama-sama sekali lagi merasakan segala puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena pada pagi yang kali ini kita telah sama-sama dapat menghadirkan diri daripada pertama hingga akhir dalam program dialog Cegah Jana Syariah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam dan Sabah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keberkatan dan juga limpah kurnia kepada semua para panitia yang insyaallah. Terlebih dahulu yang dimuliakan Fadil Ustaz Abdul Razak bin Hamid, Ketua Pengarah Bagian Kekuasaan Syariah, Wakil Pengarah Jahid Kota Kinabalu. Seterusnya yang dimuliakan juga tuan-tuan dan puan-puan daripada jabatan siswa dan juga negeri daerah Tenon,
Tidak dilupakan juga yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Muhammad Hanif bin Fikri selaku pegawai Ladul Agama Jahis Daerah Tenor, khususnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Untuk kita teruskan acara majelis penangguhan kita pada pagi yang mulia ini, majelis dengan penuh ma'alimnya, persilakan yang berbahagia Ustaz Muhammad Adli Yudin, pegawai Dai Yadir Daerah Tenor untuk memimpin bacaan doa. Majelisnya persilakan. Amin ya rabbal alamin. Dan dari bacaan doa yang dipimpin oleh Ustaz Adli Yudin, mudah-mudahan majelis kita mendapat berkat dan juga rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau Tuhan kita burung kenali, jangan lepas ikatan kenal. Kepada Tuhan penghormatan beri majelis pada pagi yang mulia ini menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Abdul Razak bin Hamdi, Ketua Pengarah Badan yang Kuasa Ulama Syariah, untuk menyampaikan ucapan penghargaan khususnya untuk meresmikan penangguhan majelis program dialog sudah dari asalnya kita pada pagi yang mulia ini. Majelis dengan penuh panggilannya mempersilakan. Sama-sama
juga saya ucapkan terima kasih kepada kepada Ketua Informasi Muhammad Hafiz yang pernah datang sangat berkembang di daerah. Tujuannya adalah itulah untuk memperkenalkan manajemen nasional ataupun undang-undang masyarakat tersebut. Tidak adil bagi kita untuk kita ambil tindakan kepada setiap orang tanpa dia tahu apakah kesalahan. Itu juga jika kita buat operasi tangkapan, kita dapati bahwa anak-anak muda kita tak tahu sudah salah. Dia tidur, dia orang jauh, dia bekerja di Kota Kinabalu, dia tidur satu rumah kongsi di atas, tidur sama-sama, satu bilik. Yang sudah bertunang, belum kahwin, dua-dua jauh, kerja di PK, tapi dia tak tahu salah. Dia tidak tahu salah itu berzina, tapi itu salah itu dia tidak tahu itu salah. Itu banyak kes yang terjadi. Ustaz, kami bukan bilang ini bilang kita ada polis dapat kami bukan ini kita bakal sebagai masyarakat. Tapi bukan juga adalah ada sesuatu itu kan, bukan berzina. Apa namanya? Kami itu sudah dan dikatakan, walaupun tidak pilih, atas dasar itu lagi antaranya dapat perkembangan. Dan saya menunjukkan kedua hal bijak itu lebih mendekati kita di masyarakat. Jadi PRT dan itulah ajaran Nabi Muhammad SAW bawa kepada kemaafan dan kebijakan. Kita tak boleh melihat ukuran apa dia versi bahwa kita tahu beras semayang, kita ajar beras semayang. Kita beritahu dia bagaimana terhadap semayang dosa, kita beritahu semayang dosa. Kalau 2 kali Jumat, kalau ini sasar, kemudian dikenakan. Tapi yang menangkap tak semayang Jumat juga kan? Yang menangkap perbuatan perempuan lah. Untuk pada bagian dan Jumat. Itulah cara kita mendidikan agama kepada kita. Dan kita juga kan orang Sabah ni baik dengan satu nama. Orang Sabah ni baik dengan budi bahasa. Kita bercakap memakai jawabu. Kita cakap kita, saya, jarang kita kenal kau. Tidak nama kedua. Itu yang tentang orang Sabah, orang tidak. Jadi ini yang perlu kita ambil sedikit cara orang kita bermuamalah, bersosial bersama masyarakat. Tidak tuan yang dihormati sekalian. Begitulah juga terima kasih kepada peserta yang hadir tanpa ada peserta kita akan bersama dan insyaAllah kita juga masuk di institusi sekolah-sekolah anak-anak muda dan masuk ke masjid dan di mana-mana tempat yang sasaran-sasaran. Kalau masuk di sini ingin kita buat maksiat, kita begitu lah, kita agak ya. Saya diajar juga lah anak-anak muda yang membuat permintaan kebenaran itu kita beri bagi di sana, di poster, di masjid, di surau, di pantai-pantai, supaya orang tahu itu adalah ya. Macam orang tua kita, jangan tua sana, jangan apa. Yang ke mana? Yang tutupi, yang tutupi kambing, yang tutupi di sungai, yang tutupi orang buaya, yang tutupi sungai, orang buaya, betul, dilarang. Tapi dia istilah kita buaya ini keluar, supaya orang takut. Jadi kalau ada orang yang tutupi itu tutup. Kita tu nanti kita katakan sesuatu agar kita lebih harmoni dan lebih menekan kesejahteraan dalam melaksanakan jamaah. Perempuan yang dimati sekalian, dia juga mengucapkan semua kita supaya lebih masyarakat yang berusaha untuk melaksanakan amalkan undang-undang yang ada ini sesuai yang kita lakukan. Kita mau supaya kita bahagia di dunia dan juga bahagia di akhirat. Kita nak mau bahagia di dunia tapi di akhirat kita bahagia atau sebaliknya kita
suksesnya. Dan itu bagi umat Islam kita, saya sama kita untuk memastikan dialog juga dengan baca kita menemukan bersama Islam dan faktor bersama. Mudah-mudahan kita yang buat ini mendapat kebaikan bersama dalam kita dan bangsa Indonesia dan juga paling penting yaitu dalam masyarakat kita adalah al-Qur'an. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari ucapan amanah penghargaan khususnya majelis perasaan yang disampaikan oleh yang berbahagia Bapak Abdul Razak Berhamdil, wakil pengarah Yakin Sekolah Awal. Majelis melakukan ucapan seni penghargaan dan terima kasih kepada para penceramah yang telah membentangkan dalam kesejahteraan seperti ini, khususnya wakil-wakil daripada jabatan ketua dan ketua yang ada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk mengakhiri majelis pada pagi ini, harus mengatakan kalau ada suatu wilayah boleh kita berdepan lagi. Kalau ada waktu yang panjang, insya Allah kalau hadapan kita akan berdialog pasal wilayah Islam sekali lagi, insya Allah. Akhirul kalam wabillahi hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim wa barakatuh walhamdulillahi alamin. Menyebut hadirin terhormat dan juga dan ketua Jakarta